Working Women Center Timor-Leste, hamutuk ho Sindikatu Traballadór Timor-Leste, organiza semináriu nasionál ne'ebé ho tema Valoriza Servisu Doméstiku, Aprova Lei Agora, Hametin Protesaun Legál no Justisa Sosiál ba ema hotu iha Timor-Leste. Semináriu nasionál ne'e realiza hodi komemora Loron Internasionál Traballadór Doméstiku, tersa-feira, loron 16, fulan Juñu tinan 2026, iha Sentru Formasaun Timor Post, Mebora, Dili. Semináriu ida-ne'e foka liu kona-ba nesesidade urjente atu aprova lei espesífiku hodi regula servisu doméstiku, ne'ebé durante tinan barak nia laran seidauk hetan aprovasaun. Ne'ebé durante tinan barak nia laran seidauk hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, maske esbosu lei refere lori ona ba diskusaun ofisiál. Prezidente Konsellu Fiskál WWCTL, atuál Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál, Cedeliza Faria dos Santos hatete, komemorasaun Loron Internasionál ne'e sai momentu importante atu hamosu konsiénsia públika kona-ba valór servisu doméstiku. Dala barak, públiku la valoriza no la konsidera servisu doméstiku hanesan limpeza uma, hein labarik, no ajuda atividade diária hanesan servisu formál, enkuantu servisu doméstiku fó kontribuisaun boot tebes ba ekonomia no sosiedade. Portantu, luta ba aprovasaun Lei Traballadór Doméstiku dura ona kuaze tinan 10, maibé seidauk hetan rezultadu finál, no esbosu lei ne'e rasik daudaun ne'e iha ona Konsellu Ministru no Parlamentu Nasionál hahú halo ona audiénsia públika ho parte relevante. Aleinde ne'e, prosesu aprovasaun sei atraza, tanba ajenda Parlamentu inklui debate Orsamentu Jerál Estadu 2027, no mós feriadu nasionál iha fim do ano. No iha semináriu nasionál ne'e, WWCTL mós levanta preokupasaun kona-ba implementasaun saláriu mínimu. Atualmente, traballadór doméstiku inklui iha rejime jerál ho saláriu mínimu dolares amerikanu 115. Maibé realidade iha terrenu hatudu, barak mak simu menus husi montante ida-ne'e. Dia 16 de julho, ita selebra Loron Internasionál, Loron Mundiál ba ita-nia traballadór doméstiku sira. Entaun, WWCTL, ONG nasionál ida, hanesan ami bolu karik Women Working Center Timor-Leste, nia papél ne'e durante ne'e ami luta maka'as ba feto sira-nia servisu, liuliu ba ita-nia traballadór doméstiku sira, ita-boot sira hatene katak maioria traballadór doméstiku sira iha Timor-Leste ne'e maka ita-nia maluk feto sira. Persentajen ne'e boot. Entaun komemorasaun ida-ne'e, ho ninia, ami liuhusi maneira ida mak halo semináriu, husi oradór sira, husi fó sira-nia objetivu para ita bele haree oinsá luta kontra diskriminasaun ba feto sira, traballadór doméstiku sira, ne'ebé mak sira-nia papél servisu iha uma, ema hanoin katak sira-nia servisu ne'e la importante, maibé sira-nia servisu ne'e importante tebes, hodi sira servisu iha ita-nia uma, maka ita ema, ita sira feto sira, mane sira potensiál sira, grande sira, sira-nia servisu hela iha. Entaun, ida-ne'e mak tema ida, depois haree liu maka luta ba lei traballadór doméstiku, ne'ebé mak to'o agora, lei ne'e kuaze luta ne'e tempu naruk ona, kuaze 10 e tal anos ona, mak esbosu ne'e lori ba, maibé to'o agora seidauk hetan aprovasaun iha Parlamentu. Ha'u mós, aleinde hanesan prezidente Konsellu Fiskál, hanesan mós deputada ida, ami hanoin katak ami-nia luta ne'e, ami-nia komitmentu ba oin ne'e, tanba iha governu mós lori ona esbosu de lei ne'e ba Konsellu de Ministru, daudaun ne'e Parlamentu mós komesa halo ona audiénsia, hodi rona mós parte kompeténsia sira ne'ebé mak iha relasaun ba lei ida-ne'e. Ita fiar katak ho lei ne'ebé maka lei ida-ne'e kuandu hetan aprovasaun no husi prezidente, maka ita bele fó valorizasaun ba feto traballadór doméstiku sira, hanesan ne'ebé mak hatene iha ami-nia tema ba loron ohin ne'e. Ida-ne'e mak objetivu, fiar katak husi oradór sira ne'ebé mak sei fahe sira-nia matéria, bele ajuda mós esbosu lei ne'e bele lalais no hetan aprovasaun. Entretantu, Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Sousa de Carvalho, reafirma komitmentu governu atu promove igualdade no protesaun ba feto sira, inklui traballadór doméstiku. Governante ne'e konsidera lei ne'e importante tebes atu kombate diskriminasaun bazeia ba jéneru, tanba maioria traballadór doméstiku ne'e feto. Destaka mós katak organizasaun sindikatu traballadór sei kontinua mobiliza traballadór sira hodi defende sira-nia direitu. Ha'u hanoin katak lei ne'e iha para hodi halo kumprimentu ba iha Konstituisaun da Repúblika ne'ebé maka ko'alia kona-ba direitu ba traballadór sira, inklui direitu ba annual leave, sick leave, no mós ba iha protesaun ne'ebé maka hanesan umanu sira iha tenke iha protesaun. Ne'ebé ha'u hanoin selebrasaun da para hodi nafatin hametin sira-nia komitmentu. Husi parte governu, husi parte SEI, ami nafatin advokasia, husi ba parte ministériu relevante sira, liuliu SEFOPE, atu bele avansa lejizlasaun sira-ne'e. I wainhira lejizlasaun ne'e pasa ka lei ne'e pasa, governu sei implementa lei ne'e rigorozu. Tanba ita-nia intensaun mak ne'e ita halo protesaun ba ema hotu servisu fatin, inklui ema hotu servisu fatin, atu livre husi esplorasaun, esplorasaun, mós livre husi violénsia durante ne'e tempu naruk sira sofre. Hafoin tinan barak nia laran, WWCTL no organizasaun aliadu sira luta hatudu katak asuntu ne'e la'ós de'it problema laborál, maibé mós kestaun igualdade jéneru no justisa sosiál. Karik lei ne'e aprova iha futuru, ida-ne'e bele sai marka importante ida ba reformasaun laborál iha Timor-Leste, hodi asegura katak kontribuisaun traballadór doméstiku ne'ebé durante ne'e la haree, finalmente hetan ona rekoñesimentu no protesaun legál ne'ebé merese duni. Reportajen Novai Magno, Ino de Jesus, Televizaun Timor Post.